Õnnistatud seda päeva. Üks imeline päev on, kui te olete, ma ei tea, kas keegi on tähele pannud tänase kuupäeva, nimi on 14.04.24. Need on uksed, topelt uksed, neli on topelt uksed, mis on avatud. Kaks on isa ja poeg ja üks on isa. Nii et isa, me lihtsalt täname selle päeva eest. Me oleme Jumal sind kiitnud, me oleme sind ülendanud, me oleme sind kõrgeks tõssunud. Me täname sind, Jumal, et sa oled siin selles paigas, selle rahva keskel. Me täname, püha vaim, et sina juhid mind. Ma annan oma suu sulle üle, püha vaim. Ma annan oma juhtimise sulle üle. Ma mõtled meelsused, isalt püha vaim, sa oled nii tere tulnud siin. Sa oled meie kogu tarkus ja abi Jeesuse Kristuse nimel. Tänan, issand. Ma õnnistan igat ühte, kes seda sõna kuuleb praegu ja kuuleb pärast. Ma vabastan need interneti kanalid Jeesuse Kristuse nimel. Mitte keegi ei hoia kinni, mitte keegi ei rikku seda ära Jeesuse Kristuse nimel, sest me pöördume otse Jumala poole ja Jumal ütleb, nii nagu taevasse sünnib maa peal. Taevas ei ole mitte midagi kõlvatud, mitte midagi rikutud, mitte midagi viletsat, mitte midagi puudulikku. Sellepärast ka see interneti ühendus Jeesuse Kristuse nimel. Me kuulutame selle aeglase ühenduse asemel väga head kiiret ühendust. Halleluja! Isa, mul on nii suur rõõm öelda, et küll on tore, et algas uus hommik. Ja sina oled sellega alustanud. Sina tegid selle päeva. Me täname sind selle päeva eest. Imeline on teada, uus hommik, uus päev. Mul on veel nii palju ees Jeesuse nimel. Halleluja. Isegi kui minu südames on praegu nii võimas lootus ja usk, siis teeb ometigi, kui me oleksime kristlastena lihtsalt tegevusetad, siis see muutub kõik täielikuks kaotamiseks. Isaga, ma kuulutan täna võitu selles paigas. Ma kuulutan võitu iga ühte, kes on oma teenistusse astunud, kes on oma kutsumises Jeesuse Kristuse nimel. Ma kuulutan, et kõik pettus hajub ja me tõstame oma palve taeva poole. Me oleme Jumala võimsamate ilmutuste nii lähedal, sest Jumal ütleb, kui minu rahva süüab minu poole, siis ma vastan talle, siis ma muudan selle maa ja rahva saatuse. Me teame praegu, et väga rasked olukorrad on olnud kõik need viimased aastad, aga Jumal on kogu aeg olnud selles kohas, kus oleme meie. Meile tundub, et väljapääsu ei ole, aga Jumal ütleb, ma olen sinu tütar. Ma olen sinu poeg, sa pead seda teadma, et ma olen sinuga igas olukorras. Meil tuleb kuulata Jumala häält, meil tuleb kuulata tema juhiseid. Mitte seda, mida ma ise, mingi olukord tuleb ja ma ise vaagin ja mõtlen. Isa, ma lammutan ära need valed teed ja seosed, mis on meie peas nagu juurdunud. Esimene mõte kohe muretsema, siis järgmine mõte on see, kuidas saaks ise olukorda lahendada. Isa, me hüüame sinu poole. Me ei ole passiivsed, me ei kavatse olla nende lüüa saajatega ühes kildkonnas. Halleluja! Isa, ma palvetan täna eriliselt Iisraeli pärast. Palun, et Iraan rahuneks Jeesuse nimel. Isa, et kõik need, mis on välja lastud pommid Jeesuse Kristuse nimel, need lastakse tagasi Jeesuse nimel. Isa, ma kuulutan, et sina oled hoitud ja kaitstud. Sina oled ise öelnud, sina armastad oma Iisraeli rahvast. Sina oled teinud temast enda rahva. Sa ütled, kui sinu rahvas pöördub sinu poole, otsib abi sinu käest, aga ma tean, et Iisrael palvetab su poole. Isa, siis sina muudad seal. Jeesuse Kristuse nimel, meie paneme selga täna selle sõjavarustuse, mis meil on, kogu varuse, paneme pähe oma kuningrikud kroonid täna ja ütleme, isa, me oleme sinu püha preesterkond siin, me oleme sinu püha rahvas, kes palvetab sinu poole ja palvetab saatana tegevuse vastu, Jeesuse Kristus, hirm. Ma seon sind kinni, sul ei ole siin asuiga kohtega Iisraelis. Kõik julmad sõnad, mis on öeldud Iisraeli kohta, kõik süüdimatult rasked sõnad, mis on tehtud, nii juhtide või ükskõik kelle poolt, isa, me hävitame need. Meil on see meelevald kuulutada, iga manamine, iga needus, annuleerida, tühistada ja lõpetada Jeesuse Kristuse. Igasugune iidolite kummardamine, kõik need iidsed jumalad, kes tahavad ennast tõsta, Jumala rahva vastu, Iisraeli vastu, sest sina ütled, palvetage rahu Jerusalemale ja me palvetame rahu Iisraelile. Halleluja, sina Jumala pruut oled Jumala kaitse all. Tänu ja kiitus sulle, me kummardame sinu ees, olgu see öösel või päeval,
Issand, millä liganes me tänamme, et sa oled kaitstud Israeli maa, et sinu lapsed ei hukku, et sinu noored ei häviks. Issand, et inimelud ei saaks hukka, turadil ei oleks viimast sõna õigust, vaid Jumal on seal eespool ja Jumal ütleb, ma kingin elu seal, kus mina olen elu loonud Jeesuse Kristuse nimel. Halleluja! Halleluja! Isa, me varustame kõige tarkusega. Nii ise endi kuulutame ise endi üle, kui ka seal Iisraelis Jeesuse nimel. Isa, me palmetame ka praegu selle WHO pärast, mis tahetakse kehtestada ja tema kõige suurem tarkus on, et seda dokumenti ei ole reaalselt välja antud. Jah, kuskil teadlased on saanud selle dokumenti, aga seda pole välja isegi ametlikult välja kuulutatud ja ometi tuleb ruttu otsustada. Just kui lootes selle peale, et paljud riigid ei vasta. Isa, meie siin ühel meelel koos kuulutame. WHO ei saa meie maad orjastada, ei saa ära võtta meid vabadust, ei saa ära võtta õigust oma laste eest seista. Ei saa ära võtta seda otsustust Jeesuse Kristuse nimel, mis on igal perekonnal Jeesuse Kristuse nimel. Täpselt samamoodi me palvetame ka selle raba pärast, mis raba see nimi on? Turvalepa raba pärast, mida tahetakse hakata siin kaevandama. Ja meie teame, et Palivere uus vaimulik nimi on Allikate maa. Ja me ei taha, et allikad kaoks, me ei taha, et meie kaevud jääksid tühjaks. Me ei tea, mis on see tulem, aga me kuulutame Jeesuse Kristuse nimel. Ja me tahame sellepärast seista paastus ja palves nii WHO kui selle raba pärast Jeesuse Kristuse nimel ja kuulutame. Jumal, sinu parimaid lahendusi. Sa ütled, kus on see lahendus? Jumal, aga meie pöördume sinu poole. Meil endil ei ole mingit väge ja võimu, mingit WHO kinni pidada, aga sinul on Jumal ja sinul on Jumal vägi siin turvalepal raba üle otsustada. Meie seisame oma, meid on pandud siia sellesse paika ja meie vastutus on vastutada selle maa hea käekäigu ja seista, et selle maale tehtaks tortrusi ja lollusi. See on meie käes palvetada vastu kuragi plaanidele, palvetada vastu kõigile. Ka sellele, mis toimub Iisraelis, et nii varakult tahetakse kolmas maailmasõda tõmmata käima. Jeesuse Kristuse nimel Jumala plaan teostub, mitte saatana plaan. Ka siin Palivärest täpselt samuti, nii nagu taevas, nii sünnib ka siin, nii Palivärest Iisraelis kui üle maailma. Sest kõik rahvad, kõik kuuluvad Issandale. Isa, me küsime sinu käest paganaid. Me küsime palju paganaid, et paljud võiksid pöörduda oma kurjadelt teedelt. Nii nagu ütleb Jumala sõna, Issanda vaim on minu peal. Issand on mind võidnud ja teinud mind kõlbulikuks kuulutama hea sõnumi evangeeliumi alandlikele, vaestele, vaevatutele. Ta on mind läkitanud siduma ja tervendama murtud südameid, kuulutama vabadust nii füüsiliselt kui vaimselt vangidele, vanglale, kes on vangis, silmade avamist neile, kes on seotud, kaugelti kõik need, kes on vangis, palju rohkem inimese on vangis. Isa, ma kuulutan, et paljud, kes ei saagi aru, et on vangi pandud, et nad ärkaksid üles, et nad ärkaksid selles tunnes. Me kuulutame, et meie taeva kuningriik elab ja meie kuningas on võimul Jeesuse Kristuse nimel. Halleluja, Fordistela, Granderlifert, väga palju neid hingelisi kohti on, väga palju neid kohti, kus inimesed elavad, aga on just kui surnud. Täna me kuulutame nendele magama jäänutele, nendele, kes on elavad surnud, me kuulutame ärgake üles. Ärgake ja kuulge oma isa häält, sest ta koputab teie uksele iga päev ja tahab teid äratada. Ära keela tal endaga tegelemas. Püha vaim me lubame, tule meie ellu. Ja kui meil läheb kitsaks ja kui meil on valus, siis me ütleme ära tee ja isa kohe lõpetab. Aga las me lähme läbi raskustest. Issand ütleb, selle hea tulemus on see, et see hooaeg saab otsa ja tuleb teine. Issand, ma tänan sind selle eest. Ma tänan sind selle eest, et sa oled meie Issand. Sa oled meie isa. Sa oled meie kuningas, kes ei tukku, ei ole jäänud magama. Sina oled praegu valitsuspositsioonil ja sa oled täiesti teadlik. Aga minu rahvas hüüab minu palet
ja otsib mu palet ja hüüab mu poole, siis mina muutan selle maa rahva saatuse. Isa, me täname, et meil on õigus ja privileeg olla mitte lodevad, vaid uskuda seda, mida su sõna ütleb. Ja me võtame ja tõmbame selle sõna alla maa peale ja hoiame seda sõna ja palvetame sinu tahet sinu poole, sest me teame, et me oleme võitjad. Aamen. Aamen. Halleluja. Meil on hea tava ikka öelda, et see on minu piibel. Ma olen see, mis selles on öeldud. Ma olen. Ma oman seda, mis selles on öeldud. Ma oman. Ma suudan seda, mis selles on öeldud. Ja nüüd ma kuulutan julgelt. Mu teadvus on valmis. Mu süda on avatud vastu võtma. Laitmatut, muutumatut. Igavesti elavad seemet. Jumala sõna. Ja see muudab minu elu. Igavesti Jeesuse Kristuse nimel. Halleluja. Olge väga õnnistatud. Kas te teate, mis hooaeg meil praegu on? Kevad hooaeg. Jah. Kevad. Täiesti üle maailma. Igal pool on kevad. Nii et natuke kuskil mujal on teine, aga meil on siin tõesti siin Euroopas ja siin enam pools maakera on ikkagi kevades. Ja kui me ütleme, kas sina tõid selle kevade esile? Kristi, kas sina tõid tänase kevade esile? Ei toonud. Võib-olla tõi veel keegi teine selle suutis tekitada seda kevadet. Ei suutnud. Teha me juba vastust nagu väikesed lapsed kooliseks ole ju. Oi, vaat siin ei olnud küll meie osalust, mitte mingisugust. Aga teate, kus on meie osalus? Kui ma eelmine kord teile ütlesin, et vandenõu on avastatud ja kasutasin just nimelt seda rutilugu ka, mitte rutilugu, vaid seda Estri lugu, kuidas Haaman ja Mordokai ja kuidas see vandenõu, aga täpselt samamoodi oli ka Jeesusega lugu. Paljud ütlesid, oi vaata Jeesus, see oli vandenõu. Aga tegelikult seal oli Jumala plaan. Ja vandenõusid on tead, kui palju meie ühiskonnas. Täna me palvetaksime kahe vandenõu pärast raudselt. Üks on meie raba, mis siin samas lähedal meil on, ja teine on WHO, mida tahetakse vastu võtta. See on täitsa inimsuse vastane seadus. Mis kõik toimub siin? Ja teate, seda kevade korraldas meile Jumal, aga seda neid seadusi genereerib hoopis teine vaim. Ja mida meie siis nüüd teha saame? Ups! Veisin väikesed saamatud armetud, et teid, mis meie pingel tehad, laskemad asjad sünnivad. Ei! Me saame väga palju teha, sest Jumal ütleb, et kui 2-3 on ühel meel, tema on siin meie keskel. Ja me saame teha, meil on antud suu selleks. Tõde, kuulutage välja. Meie ei lähegi sellisesse lahingusse, nii kui me teame tavaliselt on, eks ole, küll on seaninad ja mõõgad käes ja kilbid käes ja praegused sõjaväelased on nii varustatud, neil on need kilbid ja kaamerad ja pimeduse, need igasugused pimedas näevad ja kõik, misugused varustused neil iganes on, need võid ikka saada surma. Aga tead, meie oleme Kristuse sõjavägi. Ja me peame igavõrna, jäte, mina ei ole selline, mina olen üldse selline sõdija tüüp, ma olen rahulik inimene, mina küll ei sõdi. Kui sa ei sõdi, ma võin öelda sulle, ära sõdi, jah, siis ole kaotaja, kui tahad. Sa pead võtma kristlasena kristlase positsiooni ja olema seal eesliinil, kui sa kuuled midagi kuskil on. Ja tead, ma näen, inimesed teevad seda. Kui üks inimene juba võtab kirju ja otsib seda, et saada inimeste täpselt samamoodi selle WHO-ga, kui kiiresti leiti need allkirjad, ma ei tea, kas nüüd oli 60 000 või 6000, palju neid allkirju leiti, 6000 vist oli, ja saadeti sinna kohe. Eesti maa, pisike maa, vastas kohe, me ei ole nõus. Aga igal pool mujal. Meie riigikogu on ka natuke uimane selle koha peal, natuke uimane, ma olen delikaat. Jah. Just, nemad on võimul, neid ei huvita. Ja ütleski, et võetakse vastu seadus ilma huvi tundmata. Jah, just täpselt. Ja siis öeldakse, et te ei öelnud midagi. Aga vaat niimoodi need asjad käivadki.
Tänu Jumalale, et on kristlasi. Tänu Jumalale, et seda räägitakse. Ma olen nii tänulik nende teravate kristlastest Eestimaal. Ma tänan, et me ei maga. Ma tõesti tänan Jumalat tõesti selle erilise hoidmise ja tarkuse eest siin Eestimaal. Ja kui ma ütlen täna, et minu jutluse pealkiri on, tead, me oleme küll hooajas, aga tea, kus hooajas sina oled. Tea, mis sul on selles hooajas. Ma ütlen, jaa, vandenõu tuli just avalikuks, eks ju? Mis ma nüüd teen? Vaat just seda ma teengi, et ma olen see, kes ma olen, seal, kus ma olen. Ja nii nagu Jumal ütleb, ta ütleb meile niimoodi, et oota, ma proovisin oma konspekti vaadata kaugel, ma tulistan, olen juba. Tead, lõpplahendust ei ole veel, aga see ei muuda seda, et me oleme lahingus. Nii et piibli järgi me elame teatusajastus. Päris ilmutusraamatus lõpus. Me elame lõpuajal, piibli lõpuajal, vaad ajast hakkab siin maa peal otsa saama. Kuri on nii eelmises jutluses, kes kuulas ja kes ei kuulanud, ma ütlesin niimoodi, et see on hämmastav, kui vanasti tehti kurri asju. Niimoodi, et isegi ei öeldud sõnadega, et nad saa teevad. Nüüd lausa öeldakse sõnadega välja. Ja ilmine kord ma ütlesin, et huvitav, et millest see tuli ja kui ma nüüd Jumala käest, ühesõnaga mina ei küsinud seda, aga üks Jumala sulane küsis. Jumal, miks asi läheb ikka nii pöördesse? Et saada, inimesed ütlevad välja, et nad teevad seda ja teevadki. Terroristid ütlevad, et nendel on nii suur rahu asi, et mina olingi see terrorist, kes ründas. Muidu vanasti iga, ups, tead, proovitakse varjata, ei olnud, mina ei teinud seda. Aga tead miks? Sest Jumal ütleb, saatan ei tohi ennast midagi teha sellist, mis te lubad, ta peab ütlema välja. Sellepärast on, et muidugi ta ütleb inimeste kaudu selle välja, eks ole. Ta peab selle välja rääkima, meie ütleme asile, et ka te 21. sajandil me ei osanud keegi arvatagi, et sellised asjad sünnivad, nagu praegu sünnivad. Vägivaldselt kõik süstiva, muidu ja tööst ilma. Inimsus, inimõiguste vastane asi üldse. Riigid võtavad politsei abi kätte ja tegelevad, käivad kirikuid kontrollimas, kas te olete kohal või te ei ole. Tõesti sündinud lugu siit samas. Ei pea Ameerikast otsima näiteid. Nii siis, tead, ma ütlen sul ühte asja. Ma olen ise ka selles kohati nagu olnud, mina olen selles rattas küll olnud. Et kas sina naudid praegust olukorda? Ei naudi. Nii, okei. Mida sa siis tahad? Ütled, tuleks ometi lapsepõlve tagasi. Kas sa tõesti tahad tagasi lapsepõlve? No näed, okei. Nüüd selle kohta saame. Nii, aga või ütleb nüüd, oi tead, et kui ma siis olin, saaks ometi oma elu korda ja niimoodi ja siis sa saad ruttu mehele ja siis sul on lapsed. Ja tead, mis mure siis sul on? Mõtle, ma ärkan hommikul üles. Mul on nii suur maja ja mul on 4 last ja ei teagi selle maja küll korda teeb ja ei teagi see lapsed küll üles kasvatab. Oh, püha müristus, õnnistus võib mõnele olla needuseks. Ja teate, me niimoodi suhtub, me ei suuda nautida hetke ja mina olen selles asjas väga suur süüdlane. Ma mõtlen kogu aeg, mis saab pärast, mis saab kunagi, aga ma olen hetkel ja praegu siin ja ma tahan õppida. Ma olen meelt parandanud Jumala ees ja ma soovitan teil ka seda teha. Me kogu mõtlen, mis tuleb, kui ma seda saaks, siis ma saaks seda, kui ma see oleks, siis ma teeks seda. Miks ma ei naudi seda hetke, mis mul praegu on? Mina mõtlesin seda, et ei ole mitte selles mõttes, et ma tahaks midagi tagasi või tulevikult. Lihtsalt, et see ei ole nagu täiuslikus. Aga muidu ma olen tänulik. Ja selles mõttes, et progress on. Jah, ei, no ma räägin tegelikult, et ma usun, et vahest me küsimusest ei, noh, saamegi nagu erinevat aru, aga noh, ma pean ju jutluses midagi küsima, et te tahtsid minna aru. Ja pidime midagi vastama. Jah, pidime midagi vastama. Jah, nii et. Et näiteks, kas ma naudin praegust too aega, ja tead, aastat juks on väga palju asju juhtunud. Ja kui ma ütlen, terve maailm on üle võlli läinud, teed sa hämmastab. Terve maailm on olnud ühe koroona võimual. Jah, see oli laboratooriumi lekke. Aga mis te arvate, et neid rohkem ei tule? Keegi pole kaitstud. Kas tuleb kolmas maailmasõda? Ei tea. Aga siis, kui tuleb kolmas maailma seda või kui toimuvad need laboratooriumi lekked, kas siis Jumal ei ole minuga või? On ikka. Eks?
Sata, aga vahest ma pean just endale meelde tuletama, minul on selline olukord. Tead, minul oli nii raske lapsepõlv, mul ei olnudki vanemal. Minu vanemad, need ei teinud ikkagi täis panust, nagu oleks pidanud. Vaat niimoodi ma mõtlen aste pealt, aga ei, milles on minul praegu, miks mul nii kehvaste läheb, miks mul nagu ei ole väga palju tulemus elus. Ikka sellepärast, et ei mul, ja mul isa üldse näiteks ei olnud või mõne näiteks ei olnud üldse ema poolt kumbagi vanemad. Ja tead, me paneme kuskile nagu, kas see on vabandus või see on süüdistus, täpselt nagu Iisraeli rahvas. Ja ma arvan, et me ei ole suugi paremad, kui me oleksime samas olukorras. Just tuuakse terve Iisraeli rahvas välja Egiptusest. Niimoodi, et nad võtavad Egiptuse kulla ja hõbeda ka veel kaasa. Neil on vankrid, kariloomad on järgi, neil on vankrid nodi täis. Nad liiguvad välja vabatahtlikult sealt maalt. Siis tuleb teekonnal, nad peatuvad vahepeal, öeldakse, et kõik esiklapsed tapetakse ära, aga nende on üks, isegi loomad ei surnud, mitte ükski. Jumal toob välja, et jõuavad kõrbe. Ja esimene asi, nad hakkavad nurisema. Tead, mille vastu nad nurisesid? Küüslaugud said otsa. Oleks olnud ikka natuke veel Egiptuse kõigakord vaja olnud. Oleks võin neid vankri peale rohkem panna. Aga ma võin sulle öelda, ükskõik kui palju sa neid vankri peale paned, ükskõik kui palju samal tagavarasid kogud, need saavad ikka ükskord otsa. Või mädanevad ära või kuivavad ära, küüslaugul on see komme, kas kuivab ära või. See on puht konkreetne. Ja teate, me nuriseme. Ja teate, alguses nad ei nurisenud Jumala vastu. Nad nurisesid Mooses ja Aaroni vastu. Ma võin öelda, ükskõik missugune juht, ka vaimulikult, ükskõik milline pastor, on asunud teenistusse inimese juhti. Ikka on keegi, kes neid kritiseerib. Ma võin öelda, nad on täpselt selles samas Moosese positsioonil. Ikka keegi ütleb, ei, teil on siin vale vaim või teil on siin see asi valesti, teil on teine asi valesti. No nii tore, teil on ideaalne. Tead, kui tore on see teada, et kuskil ideaalne. Läheks võtaks malli. Ja teate, mida ma olen näinud, mis juhtub? Mis juhtub praegu saja kogudustes? Ei tea, mis kogudus. Paneme visiooni. Paneme eesmärgid paika. Tead, mis on enamuse koguduste eesmärk praegu? Näiteks, ma ei räägi üldse Eestist, kuigi Eestis on täpselt sama tendents. Ma kuulesin näidet lihtsalt, minu mõelest oli Venema kohta. Ma kuulan neid Venema jutlusi ja mul on ühed lemmikud, mul on mitmed lemmikud seal kohe võin öelda. Ja osad nendest venekeelsetest räägivad hoopis Ameerikas, osad Seatlis, aga ma kuulan neid kõiki, sest et ma tahan ennast kursis hoida, mitte teiste juttudega või see, et kas mina olen kursi peal. Nii et ma ei pea ennast suureliseks selles osas, aga mis ma sellega öelda tahtsin? Ho-ho-ho, mõte läks käest ära. Selle suure ring tantsuga läks mõte käest ära. Tean, mida sa tunned. Mul oli ikka väga kindel see asi. Et saavad kokku, tead, suured kolleegiumid saavad kokku ja tead, pastorid kutsutakse kokku ühele suurele konverentsile. Ja siis pannakse pealkirjad. Pastorid, mis teid huvita? Ja seal on, mis te arvate, mis pealkirjad seal on? Et kõik saaks töötubades sinust ära jagatud, paremini üksed pealkirjad. Kuidas kuulutada armastusega evangeeliumit on üks grupp? Teine grupp, pakuge välja nüüd grupp. Lastetöö, jah. Abielu. Aga teate, mis üks kõva grupp on, mida enamus pastorid kasutab? Kuidas kasvatada kogudust kui organisatsiooni? Kuidas teda kasvatada ja kuidas tugevaks teha? Tead, mul on viimasel ajal, ma olen ainult seda kuulnud ka siin Eestimaal. Tead, ma olen nii palju enda sees töötanud ja ma olen mõelnud, et ma olen vastu hakka ja ma olen vist mässaja. Ma olen niimoodi meelt parandanud Jumala ees. Ma tunnen, et mul ei liiguta see idee, see sõnum, mitte ühtegi kohta mu sees. Ja. Ma ei saa sellega kaasa minna. Mis toimub, see on kõike lahendus. Jumal, mis minuga küll lahti on? Ma ei tule ju selle peale, et ma hakkan neid kritiseerima. Ma pealt nurisele enda vastu. Jumal, kas ma saan millestki aru? Ma parandan jälle need. Ma otsin jälle, mis on viga. Aga tegelikult, teate, mis on viga? Valest otsast tegutseme. See, mida meil on öeldud teha, teate, tõesti olge tänulikud. Iga hetke eest, iga päeva eest. Timoteuse kirjas lõpus, see oli vist 5. Aga ma tahan natuke ühte mõtet enne veel öelda, et teate, kui armuline on Jumal, kui see Iisraeli rahvas läks sealt välja. Nad kõndisid ringi ratast. Aga tead, mis meil on, mis on Jeesus meil öelnud? Kes me oleme talle? Õpilased. Jaa, Jeesusel oleme õpilased. Et Jumal oleme lapsed, aga Jeesusel oleme õpilased.
Ja ta kogu aeg, meil on õpilase seisus, võime äkki, aitab nüüd küll juba, 30 aastat juba siin õpilane, natuke rohkem tegelikult, ma olen Kristjan olnud kauem kui olnud kogudus, kogudus saab see aasta 30, eks? Et ühesõnaga, et me nüüd ka õpime. Ja õpidki, nii kaua kui oled, nii kaua õpid, nii kaua oledki Kristus õpilane. On sul kutsumine? Jah, sul on kutsumine. Kas sa kõnnid oma kutsumises? Kui sa ei kõnni oma kutsumises, sa kasvad vähemalt oma kutsumisse. Sa tegeled oma kutsumisega. Ja vahel on ka vaja teise inimese kutsumist kanda. Vaat, Jumal ütleb, kui sina ei ole ustav teise kutsumise, vahest tõesti lähedki teise kutsumiste teenistust aitama. Ja Jumal näeb siin sinu südant, see on ka kasvamine. Aga mitte niisugune, et umbes, et ah, mis ma siin teistest? Teiste läheb palju parem, ma jooksen nende kutsumisi järjest, ma saan ka kaasas olla asjaga. Sigia. Sigia. Jumal ütleb, ei ole midagi kullakene, 40 aastat, sa väntasid juba ümber selle mäe, paneme 40 aastat veel, sest Jumal on ääretud kannaklik. Aga meil on ju 30 alles. No jah, meil alles 30. Tead, kui huvitav on see, et ma ükskord, kui lugesin piiblit, ja siis ma millegi pärast tähetasin ära huvitav asja. Kui meile antakse rohkem aega kõigeks asjaks, no ütleme kasvamiseks ja siin Eesti riigi üles ehitamiseks ja vaimulikuks muutmiseks ja kõik nendeks asjadeks, kas me teeksime siis rohkem ära? Tead, ma võin sulle öelda. Piiblis Aadam oli 130 aastane, kui ta sündis esimene laps. Nii, me räägime elust. Ta oli pikem elu. Nii, kas me teeme rohkem ära, kui meil on rohkem elu? Ma võin veel näiteid tuua. Noa pois. 600 aastane oli tal sündis esimene laps. Kui sa mõtled praegu, sa pois, saaks natuke Jumala käest aega juurde. Kuule, olen meil 40 aastat veel, me väntame. Jumal, ma olen nii armuline, jalvuta kallikene, jalute ikka ringiratast mööda kõrbet. Ja sa saadki rohkem kõrbest teada. Sa saad ka Jumalast teada, kuidas Jumal on kõrbes. Aga sa ei tea, mis Jumal on, kui ta on oasis, sest sa ei tea seda. Sa oled seda end piibist lugenud, sa ütled, ooo, see on niisugune imelik asi Jumal ja suurte õnnistuste keskel. Minu ellu see pole küll jõudnud. Tead, täna Jumalad sellest, mis sul juba on. Tead, kui sa hakkad ainult mõtlema selle peale, mida sul ei ole, kui mul oleks see, siis ma teeksin seda. Kui ma elaksin, nagu parem võtta mõne mõne mõne, Leemek elas 182 aastas, kui sa esimese lapse. Metuusala elas 187, kui ta sai esimese lapse ja suri, kui ta oli 969. Tahate seda venitamist või? Tahate veel venitamist või? Nii, ma ütlen sulle, laeva ehitas, Noa elas küll 950 aastaseks, aga esimene laps, nagu ma ütlesin, sündis 500-sed, 600-sed, hakkas ta laeva ehitama. Eks? Nii et ma räägin, kas meil on aega veel, kas meil tõesti on aega juurde vaja? Tead, aega sulle ei anta juurde. Ma arvan, ma suutsin sellega nüüd ära tõestada, sulle ei anta aega juurde. Aga tead, mis sulle antakse? Sulle antakse see hetk, kus sa praegu oled. Ja naudi seda hetke, kus sa praegu oled. Tunne sellest hetkest rõõmu. Ära otsigi oma ellu ühtegi süüdlast. Sest tegelikult ma võin öelda, alles sellel aastal, me saime vaimulikult ühe tarkuse, kuigi me oleme palju võidelnud selle paiga ja maa, et Jumal on tõesti seda juhtinud. Me saime aru, et me peame muutma selle paiga nime, sest see paiga alg nimetus. Aivo, kas sa kuulasid viimaseid jutusi? Tead, mis tähendab allikate maa Palivere jaoks nüüd? Oot, seda jutust ma ei kuulnud. Okei, ja siis sa olid Ameerikas, jah. Ei, ma kuulasin, ma ju isegi panin need YouTube'is. Aha, tubli. Et igal juhul on niimoodi, et Palivere... Selle jooksul, kui meie oleme siin 30 aastat juba teeninud, Jumal kutsus mind kunagi Jeremia 1:10 salmiga. Ma olen siin kutsunud kuningriikide rahvaste üle kitkuma ja rebima, lammutama, lõhkuma, ehitama, istutama. Ja mina arvasin, et kui mina nüüd olen kutsutud, siis ma olen siin selles väikeses paigas üldiselt kutsutud niimoodi eelarvamusi lammutama. Ühest eelarvamust ma isegi sain aru. Vaata, tavaliselt on mehed pastorid, aga mina olen naine. No ma lammutan siis seda eelarvamust, et mind tõesti kutsus Jumal. Mind ei kutsunud ükski inimene teenistusse. Ja tead, ma olen sellepärast just seisma ka jäänud, sest inimesed on aukunud, kui koerad, kui ma olen liikunud. Nende küll ei ole me kellelegi meeldinud, et ma olen naine, siis ei ole meeldinud, et ma olen paks ja siis neil ei ole jälle meeldinud see, et ma olen naine ja siis mõnele ei meeldinud. Aga seda, et ma valju annan, seda väga palju mitte ei räägi.
Või vähemalt see ei ole minuni jõudnud, ma karjun kõrvalt. Aga huvitav, et seda me, seda eriti, ma nagu ei võta seda üldse kuulu või on asi selles miski. Nii, nii et siis nüüd ma uurin Jumalat seal, ükskõik kui kaua sa oled kristlane, oled sa 25 aastat või 30 aastat olnud kristlane, see ei ole mitte mingi näitaja. Mõni võib olla 20 aastat täielik vaimulik titt. Tead, see sinu vanus sõltub sellest, kui palju sa uurid ka ise ennast. Jumal minuga. Jeesus elab minuga. Kui palju ma uurin Jumalat, Jumal minus, Jumal liikumas koos minuga. Jumal, mis sa mulle õpetad? Ja mitte see, noh, jah, vaat see seal, vaata temal ja Jumal, mind sa kogu aeg pesed, kogu aeg nüdid mind. Aga see seal, see pole luustikud elu ilmaski näinud. Me vaatame teist inimest vahest niimoodi, eks ole juba? Kui sa hakkad siia tegema, siis sa teed mida? Ükskõik, mis toitu, hakkad ühe vaja toitu tegema. Mis sa kogud? Kõiksugused ained kogud kokku, et sa ole ju veest üksid ei piisa. Ja siis me mõtleme tavaliselt, me arvame, et meie potikene seal kapis on täiesti puhas. Aga tead, kui seda poti vaataks Jumal, kuna sina ei ole allikas, sina oled nõu, astja, mida Jumal täidab. Ja kui sa hakkad nüüd midagi tegema, mingit, siis tead kõigepealt tuleb see pott puhastada. See asja tuleb puhastada. See tuleb tõeliselt puhtaks, Jumal hakkab tegelema. Aga mina ütlen, mis sa kraabid must? Tegele sellega seal, vaata, see on palju hullem kui mina. Jätke, ärge segage Jumalalt teha Jumala tööd. Öelge, kui sul natuke valus on, õppige ka sellest tänama. Jah, mul on praegu valus, aga Jumal, kui sina seda teed, ma ei võta ühtegi võõrast ikkelt vastu, ma ei võta ühtegi võõrast kuradi kraapimist vastu, sellele ma seisan vastu. Aga sinu oma ma võtan vastu ja tee Jumal tööd minu sest. Tee nii palju, las olla natuke valus. Ma tean, et meil tegelikult ei meeldi niimoodi, et kitsad olukorrad teada, aga see on põhjus Jumalat tänada. Mitte ühelgi teisel inimesel, mitte kuskil mujal ei juhtu niimoodi asjad, et kujutate, sa saad Jumala lapseks. Ja sa võid öelda, kõik minu elu kehvad olukorrad, kõik minu elu valed otsused. Tead, Jumal, kui ma käin koos Jumalaga, ta muudab need õnnistuseks. Mitte kellelgi kuskil ei toimi see nii, ainult meie Jumalaga koos käib see nii. Kas see ei ole privileeg? Olla rõõmus. Tead, ma ütlen, Timoteuse kirja võib nüüd lahti teha. Timoteuse kirja, esimene Timoteuse viies peatükk ja salm 17 ja 18. See on üks ütlemata tore endale taas meelde tuletada. Just seal samas kohas, kui on rasked ajad. Kui on, nii kui öeldakse, noh, me ütleme, tead, olid siin pandeemiad ja kõik asjad, mis olid. Nüüd on järgmine kirves õhus. Meie laste eest ja meie perekondade eest tahetakse. Kõik ära otsustada, nii et kui järgmine niisugune viirus kuskilt lekib, siis pannakse sul sõjaline olukord riigist paika ja Eesti Vabariigi seadused ei toimi. Hakkavad toimama mingid ülemaailmsed WHO seadused. Ja sa võid öelda siin vastu hakata, aga see on väga sarnane sellega, mis meil nõukaajal oli. Sa lihtsalt teed nii, sest see seadus tuleb ja tuleb sõjaline kontroll selle üle. Nii, Kristi, kas sa leidsid üles selle? Jah. Loe meile see 17. Vanemaid, kes hästi juhatavad kogudusi, peetagu... Uskoht, see on nii. Esimese Timoteuse 5, 17. Jah, on. Okei. Jah, loe siis. Vanemaid, kes hästi juhatavad kogudusi... Vabandust, mitte Timoteus, vaid Tessaloniklaste. Ma mõtlesin, et nii vale koht. Ma olen kirjapaad valesti, aga piiblis räägin. Esimese Tessaloonika, jah? Jah, esimese Tessaloonika, jah. Vabandust, jah. Ikka juhtub. Ikka juhtub, jah. Vähemalt piibliga sain järje peale. Ja keda peaksid kõigepealt pesema. Jah. Arvetage lakkamatult. Tänage kõige eest, sest see on, mida Jumal teid tahab Jeesuses Kristuses. Aga mine nüüd sinna võta... Võta 15 loega ja 16 ka. Vaadake, et keegi teisele kurja ei tasuks kurjaga, vaid taodelge alati head üksteisele ja kõikidele. Rõõmustage alati. Just, see sama koht. Rõõmustage alati. Taotlege head, tehke head
Ja ometigi siis lähed kuskile. Teab, huvitav on see, et taotlege rahu ja head. Aga kuna me koguduses tegeleme niimoodi umbes, et me liikumegi sellises, meil on selline armastuse õhkav. Meil on nii armastuse sees. Otse öelda midagi ei tohi, sest et muidu solvub, läheb ära kogudusest. Järgmine kord tuleb, keegi midagi ütleb. Isegi võibolla tõesti, et kõik võibolla ei arvagi täpselt sama, nagu üks inimene arvab, ütleb, ei, aga nüüd siin ikkagi minust ei hoolita. Ja lähen jälle ära. Näed, nad solvasid mind. Nad vaatasid mulle valesti. Tegelikult on väga palju ka neid olukordi reaalselt solvataksegi. Ongi inimesed solvunud. Aga kui sa oled kristlane, kuidas ma peaksin käituma? Tegelikult esimene asi. Ma annan andeks. Ma ütlen, ma ei ole sellega nõus, mis ta ütles. Ma ei võta seda vastu. Ma ei tee endale seda koormaks. Ja nüüd ma otsustan rõõmustada. Sest mul on põhjus rõõmustamiseks. Tead, ma ütlen, ta mõtlen sulle ühe põhjuse, mis on sul elus rõõmustamiseks. Nii? Sinu nimi on kirjutatud eluraamatusse. Amen. Ja teate, kuidas sa selle peale reageerid? Kas sa ärkad hommikul üles, nägu nalja täis? Jee! Mu nimi on eluraamatus! Tegelikult niimoodi peaks olema. Aga tead, me võtame seda teoreetiliselt. Me võtame seda täiesti teoreetiliselt. Me ei suuda hoomata, mis tuleb seal, kui tuleb see olukord, mis tuleb. Et mu nimi on eluraamatus. Mul on üks näide, mis ma lugesin ühest mehest. Pastor oli, täiesti pastor teenistuses. Ja ma tean, meil on Eestimaal ka. Lähevad õppima sinna teoloogilistesse seminaridesse, instituutidesse ja nad saavad pastoriteks. Aga nad ei pruugi üldse ülevalt sündinud ollagi. Nendel ei ole, noh, selles mõttes nad ei ole vaimuga ristitud, nad ei ole, neil ei ole isiklikku suhet Jumalaga. Ja juhtus ühe pastoriga, kes oli teenistuses juba olnud, ma ei tea, kas 15 aastat on, autovari. Autos, tema ei olnud küll juht, aga autos oli väga palju teisi. Need auto oli minu mõelest, ma sain niimoodi aru sellest tunnistus, et auto oli täis. Aga nüüd see sama, kõik, kes seal ümber olid, kõik see surmad, tema jäi elama. Aga kuna ta seal on, oli seal autos ja teda veel ei võetud, seda äkki tajub, kuidas ta läheb oma ihust välja ja hakkab tõusma. Ta näeb, kuidas Jeesus armastust sikutab teda üles nagu taevasse ja temal on ainuke mõte, oi, et seal on üks uks, ma pean sinna ukseni jõudma, midagi sikutab. Tead, ta sees vasardab, aga kui ma lähen sinna taevasse, mul ei ole mitte midagi kaasavata, mul on käed täitsa tühjad, ma ei ole mitte midagi Jumala kuningriigile teinud, ma ei ole mitte midagi teinud ja ta jõuab sinna ja Jumal ütleb, et noh, võtan su vastu ja ta palub, isa, ma tahan ka vilja tuua kaasa siia. Kas annaksid mulle veel võimaluse? Jeesus ütleb, ma annan sulle võimaluse. Mine tagasi maa peale. Mine ja kanna vilja. Nii nagu meil on öeldud. Me oleme Jeesus õpilased. Kantke palju vilja. Me tihti mõtleme, et mina ei saa vahest aru, millal ma seda vilja kannan. Aga tead, kui ma kõnnin sellega ringi, olge rõõmsad alati. Tead, ma olen rõõmus selle üle, tõesti, kui mul ei ole, ma ärkan hommikul üles, mul on juba see patoloogia, et vaata, siin toimub mingi imelik asi siin näos. Muidu ma olen selline inimene, eks, et enamast tead. Aga tead, kui ma niimoodi vahestan, et mul on mingi uus asend tulnud suule. Mingi lõpus on siia tulnud. Peaks sa sõna kuulmatus Jumala vaimus, ma peaks niimoodi kõnnima. Aga üldiselt ma tõesti olen kogu aeg enamasti niisuguse näoga, et ja olge rõõmsad alati. Ei ole tegelik, kui ju põhjust ei ole. Ma ütlen sulle, mis su põhjus on. Sa oled Jumala tütar. Sa oled tõstetud Jumala kuningriiki. Su nimi on eluraamatus. Ja tead, kui sa oled tema õpilane, siis sa liigud kogu aeg selles asjas, et sa kasvad ja sa tood Jumala. Oh, mis mina siin väikses palveres suudan ka teha või muuta? Enne me palvetasime. Palvetasime WHO vastu. Et see ei kehtestataks Eestimaa. Palvetasime oma raba pärast. Me oleme väga paljude asjade pärast siin palvetanud. Me oleme paastunud, me oleme võidelnud. See, mida me veel ei näe, ei tähenda seda, et me ei ole teinud. Te teate ju, eks? Me kuulasime kuskilt siukse tarkuse. Jumala kuningriigis kehtestati väravad pandi välja. Kui öeldi, et vaat siin on värav, kõik sisse tulevad ja välja minem, kus saab maa kohta sisse. Ütleme näiteks, me oleme linn ja saab linna sisse ja linna välja. Me leidsime, et meie paikkonda saab 7 teed pidi tulla. Me võtsime kätte kogudusega
Ma moodustasin kirja, mis oli Jumala sõnast lähtuv. Ja me käisime kõikide nendel 7 teelahmel, palvetasime, deklareerisime, et siin on Jumala reeglid, siin on Jumala seadused, siin elab Jumal, Jumal, me avame need ja kuulutame väravad sulle. Siin ei ole mitte ükski iidol ega paganlik teemon, mitte keegi elab. Mäletate, me tegime seda? Mäletate. Teate mis? See oli vaimu maailmas tehtud töö. Viimane palve koosele, kui me palvetasime, me saime tunnetuse, et see oli nii Jumala, ma ei hakka seda praegu eetris ütlema, aga et see, mis me saime sõnumina, see oli nii Jumalale meelepärane. Nii siis me iga üks, ükskõik kus me elame, me saame seda paika muuta, kus me oleme. Me võtame vastutuse ja me oleme rõõmsad, nii et tõesti, rõõmustame alati. Oja küll, okei, selle rõõmustamisega me saame nüüd ühele poole, selle vastu suutis selgeks teha. Ja tegelikult selle ta suutis ka mulle selgeks karjuda, kui ta ütles, et ma võin rõõmustada selle pärast, et mu nimi on elu raamatus ükiru. Ta tuletas meeldi, täitsa hästi see, eks ole. Aga igal ajal palvetada. Come on, mul on muu elu ka. Ma ei saa ju kogu palvetada. Aga tead, sa oled selles meelsuses. Iga pool, kus ma lähen, mina küll kasutan neid vaba hetki. See ei tähenda seda, et ma räägin kellegega juttu ja ma kogu keeltest palvetan. See ei tähenda seda. Ma katsun seda mitte teha. Et häiri, umbes, et ma tean, et mul on üks vahva vend oli kunagi. Minu abikaasa ütleb niimoodi, et ma räägin taga juttu ja ta terve aeg palvetab keeltest. Mul on niuke tunne, et äkki peaks suu kinni panema või? Nüüd olgem targad ja arukad selles asjas, eks? Ärge nüüd üle ka pange. Teil on piisavalt muid vabu hetki, millal sa teha. Teate, vaatate uudiseid. Palvetage keeltes. see oli lihtsalt eks näide. Nii siis, palvetage lakkamatult. Tegelikult sa oled selles meelsuses. Kui sul midagi tuleb, siis sa suudad palvetada. Ja nii nagu see hoiduge igasugusest kurjast. Ärge põlastage profetiandi, ärge kustutage vaimu, kujutate, see, et sa oled rõõmus, see, et sa palvetad lakkamata, tänage kõige eest, kujutate kolm asja, kui sa need juba meelde jätad, rõõmusta igal ajal. Sul on selleks põhjus, täna tõestasin vähemasti. Tead, sa ütled, oi, no vaata, mis nüüd ikka siin maailmas kõik sünnib, tead, seal Venemaa ja Ukraina vahel, aga jaa. Tõesti, ma saan aru. Aga tead, Jumal on sinuga siin, kus sa oled. Ja tead, Jumal on nendega seal, kus nemad on. Kui nad Jumalud, nad on seal. Ja ma ei saa nagu teiste inimeste eest ette muretseda. Aga ma saan palvetada alati. Kui sinu südames on palvetada Ukraina sõja pärast, siis tee seda. Nii nagu ma olen ikka näiteid toonud, kuidas äkki üks aeg Jumal paneb mulle südamesse Eritrea riik. Ja ma tean, et ma kantsin seda riiki, ma sõli, kas see oli 6 kuud või mingi aeg. Ja tõesti, ja mitte see, et oi, mis on ka koorem nüüd sul anti. Oi, no sinul on ikka nüüd küll koorem kanda. Mis koorem see on? Teen oma igapäevast tööd, rohin peenreid ja siis palvetan, eks ole. Või käin ujumas. Igal ajal saab neid kohti küll, kus ma saan palvetada. Ära mõtle omale seda kui koormat. Mõtle kui see. Sa teenid, keda? Jumalat. Ma teenin Jumalat. Ja jah, tegi on õige vastus. Väga õige vastus oli. Nii siis, proovisin sulle täna väga öelda seda, oleme iga asjast tänulikud. Isegi kui meie elus on väga kehvad olukorrad, väga kehvad asjad, rõõmustame igal ajal. Ilmutuse raamatus tahan, et kui me lugesime nüüd seda, et me rõõmustame iga asja üle, siis ilmutuse raamatu 3. peatükk räägib Sardese kogudusest. Ja see on üks, see on täitsa tänapäeva kogudus. Täiesti, mis praegu loeme koos. Ja Sardese koguduse inglile kirjuta. See on ilmutuse raamatu 3. peatükk. Nõnda ütleb see, kellel on 7 Jumala vaimu ja 7 tähte. Ma tean su tegusid, et sul on nimi ja et sa elad. Oo! Keegi, kes on väge võimas, ütleb, ma tean, et sa tegelikult elad. Ma tean, et sa elad, sest sinu sees on elav vaim. Ta ütleb, et ma olen sul andnud mis asja, kellel on 7 Jumala vaimu ja 7 tähte. Tead, Jumal on sinu jaoks alati olemas. Kõik need 7 vaimu, kinduse vaim, jõu vaim, väe vaim,
Eks kõik need on sul olemas. Ei ole nii, et oi, täna hommikul oli, õhtuks kadusid ära. Ei ole, nad on kogu aeg sinuga. Jumal ütleb, ma olen sinuga kogu aeg. Ma olen kogu aeg pidevalt sinuga. Küsi kogu aeg minu käest abi, küsi nõu. Kui sa ei tea, see ongi see lõpuaja kõige suurem tarkus. Küsime tema käest 7 taeva tähte. Meil on olemas vaat seal kõrguses, meil on kõik need kroonitud tarkus on Jumala käest olemas. 7 vaimu, 7 tähte, meil on olemas kõik see varustus Jeesuse käest. Me ei kasuta seda. Noh, kuidagi... Aga vaatame, mis edasi ütleb teine sall. Ole valvas ja hoia, mis sul veel jäänud. Seegi on juba suremas. Kuule, mingi elu sul sees on, aga midagi hakkab ära surema. Sest ma ei ole leidnud su tegusid olevat täiuslikud oma Jumala silmis. Ototo, kelle see tegusid sa siis teed? Kas sa jätad midagi tegemata? Aga võibolla sa üldse mitte midagi. Aga võibolla sa mõtled, et see pole sinu asi üldse teha. Aga võibolla sa arvad, sa oled nii vilets, et sa ei suudaks seda teha. Jumal ütleb, ei, see sama Jumala 7 vaimu kõigile kristlastele antud. Iga ühel on midagi teha. Ma toon siia, tuleta siis meelde, kuidas, su sõna, kuidas sa sõna oled vastu võtnud ja kuulnud ning hoia seda tallel ja paranda meelt. Kui sa nüüd ei valva, pane tähele väga seda sõna, kui sa nüüd ei valva, sa pead olema valvel, sul peab olema ühendus isiklik Jumalaga. Siis ma tulen kui varas ja sa ei saa arugi, mil tunnil ma tulen su peale. Kuid sardeses on sul mõned, kes ei ole määrinud oma rõivad. Tead, tihti öeldakse, et kas kõik inimesed, tead, osad magavad. Osad tõesti magavad, tõetud, sa surnud. Vaata, kui Jeesus äratas ülesse, ta ütleb, et ei, ta ei ole surnud, ta magab. Aga ta on juba peaaegu suremas. Magamisele järgmine protsess on suremine. Sa jääd juba. Kui paljud nuinuvad praegu, kui ma ennem tõin näite selle kohta, et selleks, et palvetada ja teha territoriaalset palvet, siduda kinni need iidsed teemonid. Kas te teate seda? Või no, te ei tea, mina ka isiklikult alles hiljuti ärkasin, mõtlesin, et õude, mis siin maa peal küll on tehtud, kus need inimesed ikka on kogu aeg niidolite ja nõidadega tegelenud ja et siis Jumal ilmutas meile, et siin on nõiduse vaid. Mina mõtlesin, need on inimeste toodud. Ja tead, kus see tarkus ikka, kui lahvatab sulle, siis on ikka, ta ütleb, need on kõik iidsed vaimud, mis siin maa peal ennem on olemas. Ma korra juba nimetasin seda mõtet, mul tuli praegu meelde, et ühesõnaga, need on siin ennem kõik olnud. Nüüd meie asi on need kinni siduda. Meie asi on olla siin see, kelleks Jumal on kutsunud. Meil on selleks, aga see ei ole see, et me lähme ja muud kukku lahmima. Nii nagu ma lugesin, see sama sall, mis ma lugesin, et kitkuma, rebima, lammutama, lõhkuma, ehitama, istutama. Jeremia, see on kõikide koguduste linnade ülekäitse asi. Kuidas tuleb teha? Kõigepealt pidage nõu, kitkuge natuke, natuke rebige, natuke uurige, natuke avastage, pidage nõu, palvetage, küsige Jumala vaimu käest. Siis minge siduge kinni, lõhkuge, lammutage, hävitage ära, siis tulevad inimesed Jumala juurde, mitte siis, et me muudku teeme suuri konverentse, kuidas kasvatada kohuduskui organisatsiooni. Mul läheb iga kord, nii kui öeldakse, kõrvad lähevad punaselt, kui ma võtan jälle mingist niukest kuulen, jälle kasvatame kohudust. Muidu meil on selline vägev programm, meil on programm, me teeme programmi. Aga kuidas seda programmi saavutada? Äkki kasutaks neid piibellike asju, Jumala nõuanud, sest see Jeremia 1.10 on jumalik printsiip kõikidele linnadele ja rahvastele. Ja siis, kes võidab? Kui sa paned tähele, sardeses on sul mõned. Jumal teab, et paljud ei tulegi kaasa. Jumal teab, et kes ei ole määrinud oma rõivaid. Ning need, kes saavad kõndida koos minuga valges rõivas, sest nad on seda väärt. Kes võidab, see riietatakse samamoodi valgete rõivastega. Mina ei kustuta tema nime, kus kohast? Eluraamatust. Ning ma tunnistan tema nime isa ees, isa inglite ees. Kui ta ütleb, et ta ei kustuta ära, siis see võimalus on, et ta võidaks ära kustutada. See ei ole minu sõnum, see on Jumala sõnum. Ja ta ütleb, see on see kogudus, mis praegu eksisteerib maa peal. Kõik uinuvad, magavad peaaegu. Ja kui tulevad kokku korra, ma olen kristlane. Ma olen nii kristlane. Jaa,
Aga kas sa teenid ka seda? Kas sa teed seda, mida kristlane teeb? Neid tegusid sulle ei ole. Kus sa teod jäi? Ma ei ütle, et sa pead öö otsa muudkui ehitama ja see on see koht. Tead, sa ei saa hakatagi ehitama ja rajama ja istutama, kui sa ei ole ennem avastanud, mis on, uurinud välja, siis lõhkunud, lammutanud ja vaata, siis saavad ehitama ja istutama hakata. Nii, ma kohe vaatan, kus ma järjek olen. Nii, ma ütlen sulle praegu. Alles piibli algusesse. Alles piibli? Ei, ma lähen praegu algusesse kohe välja. Teate, me tegelikult ennem korra kasutan ühte kirjakohta veel. Ja Luuka evangeeliumi 17. peatüki. Ja ma ütlen sulle, mis ajastus me elame. Ja nüüd sa saad selle teada. Võibolla sa tead juba ennem, siis kordad materjali. Luuka 17 ja salm 26. Ja see kõlab nii. Ja just nõnda samuti, nagu sündis Noa päevil, nii on ka inimese poja päevil. Nad sõid ja jõid, võtsid naisi, läksid mehele selle päevali, mille loal läks laeva ja tuli veeuputus ning hävitas nad kõik. Loeme veel korra. Inimese poja tuleb, inimese poja päevil, kui ta tuleb, on nii nagu oli Noa ajal. Täpselt samamoodi, nagu Noa päevil. See oli nii nagu Noa päevil. Täpselt samamoodi. Mida nad tegid selle ajal? Loeme siit koos. Mida nad tegid? Sõid ja jõid, võtsid aisi, läksid mehele. Selle päevani, mil Noa läks laeva. Pange tähele seda kohta just nimelt. Noa läks laeva. Ja siis tuli veeuputus ja hävitas need, kes sinna välja ei kõik. Nii. Nõnda samuti ka, lähme 28. Nagu oli Loti päevil. Nad sõid, jõid, ostsid, müüsid, istutasid, ehitasid hooneid. Mis on teistmoodi Loti päevil? Ja Noa päevadega ei. Mis on teil samas, teie siin samas ees, vaadake. Mis on? Meie naise võtta. Jah, just, täpselt. Vaata, seda ei teinud. Müüvad, ühesõnaga tegelikult käib üks nüüd ergas vahetuskaup, minul on, vaadake, mis mul on, ma oman, ma suudan hankida, mul on tead siin, kaks laeva on mul siin Naapsalu sadamas, siis mul on maastikauto, siis mul on üks lahti, see kabriolet, siis mul on kõik, mul on kõik, mul on, mul on, aga mis sa selle teed? Kas sul seda tõesti elus ka vaja on nii palju, nagu sa arvad, et sa kogud ja oma? Ei, ole tänulik, mis sul on. Ja tead, mõnel tõesti on palju, ta kasutab palju ja on teistele õnnistuks. Ma ei räägi seda, et rikkus on, ma seda valet küll teile ei räägi, et nagu Jumala riigis oleks rikkus nagu mingi äbi asi, et lähe te valele teele. Ära mine valele teele, Jumal ütles meil, just lugesime, saartas jõgu, valva, et sinuga see juhtuks. Me ehitame kogudust, mõned ehitavadki võt oma rahaga, just toovad oma panuse selles asjasse. Nii siis. Nagu Loti päevil juhtub see, kui Jumala poeg tuleb. Nagu Loti päevil. Sõid, jõid, ossid, müüsid, istutasid, ehitasid hooneid. Tead, kui huvitav oli ka see aeg, kui Noa ehitas laeva, siis inimesed, no piibel räägib sellest, inimesed tulid tõuda. Imelik oled, mis sa sest laevast ehitad? Vaata, kus ikka meie suudame elu nautida. Sina siin palvetad, oled kogu rõõmuse, proovid iga asjast tänulik olla. Aga meie naudime. Vaata, kus me müüme, ostame, vahetame, naudime elu. Sina siin ehitad, milleks sul see laeva on vaja ehitada? Tead, kui inimesed aru ei saa, mis sa siin teed või milleks kogudus üldse on. Paljud paliverestki ei saa aru, mis me siin üldse oleme. Aga see, et me siin alles oleme, vaata, see on see tõestab seda, et me oleme, meis on jõud siin. Sest Jumal on meile öelnud, teie ustavuse peale tulevad palju, siis see väga vähe koos olemine, et meid ei ole väga palju, ei muuda seda meie kvaliteeti, kes me oleme. Kas teile meeldis, et ma teid kiitsin? Nii siis, Loti päevil oli siis niisugune, et samasugune tore asi, et Lot lahkus Soodomast, sadas taevas tuld, ja väävlid ning hävitas nad kõik. Otse nii samuti on neil päevil, mil inimese poeg ilmub.
Kas te panitte tähele, mis on Lotti päevade ja Noa päevadega natuke teisiti? Noa läks laeva, aga Lott? Mis Lott tegi? Vaatas oma piiblit. Ta lahkus Soodomast. Üks läks laeva, teine lahkus Soodomast. Nii et kui Jumal meid siit lahkuma võtab, siis ta võtab, aga sa pead selleks valmis olema. Sul tuleb vahest teatud kohast lihtsalt lahkuda. Aga Noa läks laeva, sest Jumal oli tal öelnud, mine nüüd sinna. Täpselt samamoodi, kogudus on see koht, kus me oleme. Tule ole kogudus. See ei ole see, et see kogudus ja seinad hoiavad siin kõik maailma kiusatustest eemal ja see on nüüd see koht, kus sa oled nii ülivarustatud. Ja ei, aga see on tõesti koht, kus me kasvame. Siin sa saad oma toidu, vaimuliku toidu, siin sa saad oma lihvimise, siin sa saad oma kasvamise, siin sa saad oma varustuse, siin sa õpid oma kutsumist täitma ja see on täitsa okei. Niimoodi käidki koguduses. Aga ühel päeval tuleb sul teatud kohast lihtsalt lahkuda. Ja võt niisugused asjad tulevad ees, nii et ei ole ainult, et lähme tagasi sinna. Mõni ütleb, oi tead, mind on nii ära tüüdanud see tööl käimine. Teine ütleb, oi, mind on nii ära tüüdanud see kodus olemine. Tässä võid alati nuriseda. Alati leiad põhjuse. Ma ütlesin, kui hästi püüda, leiad põhjuse, mille pärast nuriseda. See on nii hästi see. Külmsin. Just. Nii et ma tahan tänada Jumalat kõige eest. Nii et ärge kustutage siis seda vaimu. Ma tahan, et Kristi võtta lahti Efesuse 5.20, Aivo võtta lahti Efesuse 6.18. Ja ma ise võtan siis Kolossa 4.2. Miks mina ei saanud siukest kirjakohta, nagu Kristi sai kohetti just, tehakse. Efesuse 6.18. Oota, mul endal võtab ka. Ja mul oli 5.20, jah. Ja kes, kui leidsid üles, hakka lugema. Ma leidsin. Nii, Kristi loe kõigepealt. Kristil oli esimene kirjakoht. Ei ole see midagi. Ei ole see midagi. Et ükskõik, mis järjekorras. Tänades alati Jumalat ja Isa meie Issande Jeesuse Kristuse nime. Näed, see sama põhjus, eks ju, tänades alati. Mitte ainult üks kirjakohti ei räägi seda, mida mina algus kasutasin. Nii, sina loe. Ja palve anumisega palvetegi igal ajal vaimus ning selleks valvake kogu püsivusega ja eest palvetega kõigi pühad ees. Just, ja nüüd palvetage püsivalt ja valvake tänu palves. Nii et tegelikult palvetage lahkamata tänagi iga ajal. Tegelikult üks kõik, mis meil tuleb on, võtta sina oma entusiasm, sa oled täidetud Jumalaga, sul on temaga osadus, sa oled allikad, kui sul on, sa oled astja, nagu ma tuletasin, sa ei ole allikas, sa oled astja, eks ole. Kui sa saad vahest tühjaks, väsid ära, mine oma Issande juure, sul on temaga osadus, ütle isa, täida mind. Sa oled nõu, sulle peab mahtuma sinna sisse, kui sul on auk sees. Siis või on mingi teemolik sidu, no teeme, uurime välja, aga ma ei saa sinust ühtegi teemolik välja ajada, kui sa ei tee minuga koostööd. Kui sa ütled, minul ei ole, minul on kõik korras, minul ei mitte midagi iga, kõik need augud, mis minu potis on, las nemad jooksevad, kui on tühja. Nii, see oli nüüd vahemärkus. Ühendus on aeglane, ütleb internet mulle. Aga mina palvetasin head interneti. Mina palvetasin kiiret interneti. Tuletan meelde talle. Tuletan talle meelde. Mul on üks väike kommentar vahepeal, et see palvetage kogu aeg lakkamata. Mul oli seal Ameerikas ka sõpigi. Läksin hommikul basseini ja seal, noh, mis sa ujud, ma tegin seda veearoobikat. No või noh, niimoodi võimlesin seal vee sees, igavasti mõnuselt. Ja siis mõtlesin, et noh, tänane kirja koht, ehkki tänane kirja koht oli palvetage lakkama. Sõnud, et mis asja ma palvetan. Vee mulin on keeltes. Võtsingi, ma tahan oma koguduse pärast palvetada. Ja hakkasin keeltes palvetada. Ja sumal siis palvetab. Seda mida vaja. Ja kus ise ei oskuta keele. Just täpselt. Nii. Ja aga ma tahan teile näidata, vaata, mäletate, eelmine aasta meil oli väga teatud aeg, kus me Babyloni vastu palvetasime. Meil oli igaühel olid, noh, ma andsin kirjad teile ja kõik me deklareerisime, käskisin teil kodus seda deklareerida ja tõesti me võitlesime. Ja kõige huvitav on see, et vaata, kui sa midagi teed,
kuidas tuleb Jumala käest kinnitus. Mina saan ühe loo kuskilt ja see lugu räägib sellest, et Moskvas ühes ooperiteatris eelmine aasta kuulutati Babyloni vaimule kadu. Ja see juhtus niimoodi, et kogudus seal, ma tean, no, et seal ka nemad palvetasid just ne ööpalved, kus nad palvetasid, et selle Babyloni vaimu vastu, sest see on tegelikult see vaim, mis on ürgne vaim. Ta on see Isebelli, selle Baali, võt seal samast kohast pärit, eks ole, see vaim, mis tegutseb alati Jumala isa vastu. Ja nüüd, nagu ma ütlesin, tulevad need lotipäevad, tulevad need rasked päevad, et inimesed kardavad, et kõik kukub kokku, aga tegelikult teate, mis kokku kukub, Babylon kukub kokku. Vaat sellepärast meil ongi see suu antud, et me palves võitleksime, kuulutaksime, deklareeriksime. Ja näide, mis ma tahtsin tuua, oli ooperiteatris, kus eelmine aasta oli üks etendus ühes Moskva ooperiteatris ja etendus oli maailmateater, maailma etendus Nebukadnetsarist ja sellest, kuidas Babylon hukkub. Ja need lauljad, maailma lauljad laulsid, kukkus kokku, Babylon kukkus kokku, mis sa mõtled, vaimu maailmas, me palvetame, võitleme ja siis maailmas kuskil, tead, aga nagu keegi pidi ka seda kuulama, selle etendusel käima, eks ole, et sellest teadlased, et mõtle, mida nad välja kuulutasid seal teatrilaval, Babylon kukkus kokku ja nad teinud suured aariad, kõik, mis mitmed kordi, mida siis jälle Nebukadnetsar sai. Meil on ka seda esitatud, mul ei tule meelde selle. See on etendus, jah, see on üks täitsa, jah. See on üks ooper. Jah, just. Ja kujutad ette, ilmutuse raamatus 19, et mitte jääda ainult sinna selle teatrietenduse peale, vaid ilmutuse raamatus 19 peatükk. Ja see on täpselt see sama koht. Pärast seda ma kuulsin otse, kui suure rahva olga valju hääle kõma taevas tüüdmas. Halleluja! Pääste ja kirkus ja vägi on meie Jumalal, sest tema kohtu mõistmised on tõelised ja õiged. Ta on ju mõistnud kohut suure hoora üle, kes laostas ilmamaad oma hooramise. Kas te teate, kes see on? Babylon on see. Ning ta on oma sulase vere ja temale kätte maksnud. Ja nad hüüdsid teist korda. Halleluja! Tema suits kerkib üles igavesest ajast igavest. Need on 24 vanemat. Neli olevust heitsid maha ja kummardasid Jumalat, kes istub troonil ja hüüdsid. Aamen, halleluja! Ja troonilt kostis hääl. Kiitke meie Jumalat, kõik tema sulased, kes teda kardate, pisikesed ja suured. Ja ma kuulsin otse, kui suure rahva hulga hääle kõma ning otse, kui suur vee kohinat ning otse, kui võimsad pikse mürinat hüüdmas. Ikka seda sama kolmandat korda. Halleluja, sest issand on meie Jumal. Kõige väeline on hakanud valitsema kuningana. Meil on põhjus rõõmustagem, hõisakem, antke talle au, sest talle pulmad on tulnud. Teate mis, meil on juba ette kuulutatud, et me oleme võitjad selles lahingus. Me oleme täielikult. Nii et, nii nagu ma ütlesin, meil tuleb kõigepealt asi välja uurida, mis siin paikkonnas viga on ja meie oleme vastutavad oma maa ja linna eest. Et, oled sa pannud tähele, kuidas inimesed kõnnivad mööda oma, kas toimetavad midagi tohutult vannuvad? Mõned naiste rahvad niimoodi vannuvad. Teate, mida sa siis oma suust välja kuulutad? Meie kristlastena siin kogu aeg, kui me palvetame kogudus, me hävitame need sõnad. Need on ju manamise sõnad. Need on ju neegmise sõnad. Ikka käib see sarviline vahele. Ja siis üks vana proua, täiesti vana naine, üle 70 aasta vana ütleb, aga kuidas siis sina ütled, kui sa saad pahaseks või midagi õnnestu? Ma ütlesin, ma ei tea, ütlen puu oks või, ütlen ohoo või. Ütlen, halleluja, ja siit tuleb Jumal lahendus vähe parem. Kujutate, mõned juba leevad, ei olegi muud sõna üldse olemaski. Ma võt, siin on nagu see asja, et tahaks öelda kõik asju, ja. Ma tuleb ikka muud. Tuleb kontrollida, vaata, see ongi see sama asi. Meil on antud tarkus, Jumala vaim tuletab meelde. Tead, ma vahel unustan. Ma nüüd, et Jumal palun, hoia suu, hoia lukk mu suul, ära lase kõike plema öelda. Nii nagu mõni ütleb, suu sojaks, mul on depressioon, mul on depressioon. See on nagu nii moodu sõnu, miks sa kuulutad seda ise endale? Miks?
Täpselt sama uudine, kui üks naine ütleb niimoodi, et tead, mul on aastaid olnud depressioon. Mille pärast sul see on? No tead, ma üksinda kasvatan lapsi ja noh, nii raske mul on depressioon. Täna jumalat, et sul on lapsed, mõnel ei ole ju neid. Tahaksid võibolla, aga ei ole. Aga ta ei saa, siis ta on tänulik millegi muu üle. Kas see on tarkus? Ma ei võta ja ütle, oh, kui mul oleks, siis ma oleks. Kui ma oleks omnibus, siis mul oleksidki rattad all. Jah, aga võt, lenduriks ma ei hakka. Ma ei tea, kas keegi teab seda Joyce Meyeri seda lugu. Kindlasti kui Joyce Meyer õppis ju kunagi piloodiks. Ja ta tahtis, ja siis ta tahtis ja ta andis nagu Jumalale selle, et Jumal, ma tahan kõige rangemat õpetajat. Ja kujutada saigi. Teised juba ammu lendasid, tema oli ikka aga simulaatoris tead. Ja jälle pidi asja uuesti tegema. Ja ühel korral oli see olukord, kus ta sattus, nii et ta siis juba lendas ja sattus äikese tormi ja ta tegi kõiki asju seal äikese tormis täiesti instinktiivselt, nii nagu ta oli sisse õppinud. Ta oli kõige raskem õpetaja, kõige rangem õpetaja. Ja tead, siis Jumala vaim kõnetab teda seal selles, kui ta on lennukiga äikese tormis, ütleb, tead, mina panin sinu südamesse selle, et sa paluksid omale kõige rangemat õpetajat, sest ma teadsin, mis olukorda sa satud. Vaadake, kuidas Jumal meid juhib. Ta juhib meid niimoodi, et me oleme varustatud temaga. Ärme siis ütle Jumal, Jumal ära tee, mul on raske Jumal, liiga raske. Ei, mine sellest läbi. Jumal toob selle, see au võik kuulub Jumalale. Mul tuli ma auto kool meelda. No näed. Jah. Ma ei jõudud kõik ära trükkida, mul on mõned veel siin kospekti peal. Tead, kui teil on kellekil taevaseid kogemusi, ma ei tea, kas teil on, minul ei ole, aga mina leidsin ühe naise taevase kogemuse, mis mulle õudsalt meeldib. Vaata tihti me ütleme, et rõõmusta selle üle, et sul on, tead, nimi taevasse kirjutatud. Aga see on niisugune, no ma ütlesin, niisugune teooria natuke, eks ole. Me ei kujutate, mis seal taevas on, aga ma kunagi, ma olen teile seda võib-olla rääkinud, minu mõelest või ei ole, vahet pole. Igal, ma tean seda juba ammu, Olga Koolikova, temale Jumal viis ta kaasa taevasse. Ja kui ta kõndis koos Jeesusega, siis see tema taevane kogemus oli see, et ta kõndis seal taevas ja see rohi, mille peal ta kõndis, see rohi nagu rääkis, see rohi elas. Ta ütles, ma ei jõudnud Jeesuse järgi kõndis, ma ei oskanud kuskil astuda. Mulle tundus, et ma teen nii valesti, kui ma astun. Ja siis lõpuks Jeesus juba hüüdis teda niimoodi jooksis tal järgi ja siis ta vaatas niimoodi tagasi, mis sellest rohust sai. Ja ta vaatab tagasi, kõik rohi on üles tõusnud ja kiigub niimoodi, ütleb, me täname, et sa võisid siin kõndida. Ütleb, aga miks nad tänasid nüüd? Teate, siin maises elus me ei näe sellist asja. Me ei oska arvata, et me võime tänulikud olla, näed rohi, mille peal kõndida paljajalu või mitte palju kingaga. Teed on olemas. Viimasel ajal, nagu me ütleme, meie kristlasena, mida me teeme? Me õnnistame teid, me õnnistame oma trepikoda, me õnnistame tänavaid, me õnnistame naabrid. Oi, mul on naabrid niuksed jubedad, ma neid küll ei õnnista. Õnnistas, vaadad, paremaks lähevad. Mul on kassi, kui see ais koridoris täitsa ära läinud juba. Au sõna! Ma olen terve 20 aastat või rohkem meil kasvanud selle kassikusega ja mu lapsed on kõik üles kasvanud. Külalised tulevad, et oh, kittispell on meil jälle. Meil nii kui tead, trepikoja mingisugune eriline lõhn. Tead, teeme midagi teha saame. Nii nagu see üks vanaproua, kui ta kuulis, siis see, mis ma tahtsin öelda selle muru kohta, see oli veel see, et Jeesus ütles talle, et see muru tänab sind selle eest, et see muru, see ongi muru ülesanne. Ta ongi kutsutud, et sa tema peal kõnniksid. Ja muru sai täita oma ülesannet ja ta rõõmustas selle üle, ta oli tänulik. Täpselt samuti, meie, kellel on kutsumine, rõõmustagem selle üle, milleks meid on kutsutud. See on eriline privileeg olla selle kutsumise sees, milleks meid on kutsutud. Seda lugu ma tean, olen ka teile rääkinud, aga see kuidagi tundub praegu hästi sobivad siia otsa, kuidagi tuli isenesest meelde, kuidas üks vanaproua, kes kuulas, et mingi aeg Olga kuulutas ka seda, et oleme õnnistuseks oma paikkondadele, palvetame, õnnistame oma naabrid, õnnistame tänavaid, õnnistame trepikodasid, õnnistame bussiliiklus, õnnistame interneti, õnnistame mitte ei nea, mitte ei kiru, oi kui vilets internet, meie jälle nii ja internet, jälle! Et siis tema ütles, aga mida mina saan teha?
No niin vana nainen, no, mis... ja läheb sinna oma treppikohta, treppikohas rõvedat kirjatajat, nii kui nad teevad sinna igasuguseid. Ma usun, teatud kohtades ei ole sellised asju, aga see näide oli jälle Venemaalt. Ta ütles, aga siis see vana proua avastas äkki, oi, mul on plastiliini, aga tead, nii kui need karedad seinad on, võttis plastiliini, kirjutas ilusa, aga tema ei olnud, tema on täitsa maailma inimene. Tema on üldse kristlan, aga ta kuulis kristliku saadet ja seal olid õnnistage. Ta ütles, tead, kuidas tahaks õnnistada, aga ei tea, mis moodi õnnistada. Ma ei tea üldse, kuidas tehaksegi sellist asjad õnnistamine. Ta kuulis seda esimest korda raadio teel kristliku saadet. Aga ta sai aru, et midagi head tuleb teha. Tead, mida ta tegi? Ta kirjutas, rahu olgu teiega ja pani siis plastiliiniga paperilükid sinna rõveda koha peale, mis oli joonistatud. Siis ta pani sinna umbes niimoodi, et olge armastatud ja hoitud. Lihtsalt üksed ilu. Ja tead varsti, teile treppikoda otsustas, me teeme oma treppikodas remondi ja värvime ennem ära, kui maja valitsus selleni jõuab. Me ei taha... Ma mõtlesin, et kuni see mutt terve seina täis kleeb. Nii. Nii et ma tahtsin sulle öelda, et sa oled arvamuselt unikaalne. Aga tead, sinu unikaalsus läheb ei millekski, läheb alla andmiseks, kui sa ei tee seda, milleks sa oled kutsutud. Sest et see, et me ei pea kellegi teise moodi olema, see ei tähenda seda, et ma olen teise moodi, mis mina suudan teha. Nii et me oleme võimsasti Jumala õpilased. Ja kui sul on raske olukord, nii nagu täna hommikul Iisraeli rünnati või olis öösel, siis sa mõtled, kujutate, ma elan. Nendel on kõigil majad all variantid. Võtel, Jumal, sa ju ütlesid, et sa hoiad meie Iisraeli maad. Aga ta hoiabki. Laulud 91 käib igal ajal sinu kohta. Ma olen kõige kõrgema valinud oma elu asemeks. Sina oled minu kaitsevall. Oma tiiva sulgedega sa varjad mind. Sina oled minu kaitsemüür. Sina oled minu tugevus. Sina oled minu kindel varjupaik. Saad aru, me peame tundma Jumala sõna ja uskuma seda tema sõna. Ja kui ma ütlen täna, mis ajastus sa elad, kas sa siis said mu jutlust üldse aru, mis ajastus sa elad? Lõpuajastus elad, eks? Kevades elad? Noa ja Loti ajastu on tulemas. Üks hetk tuleb sul välja minna, teine hetk tuleb sul sisse minna. Nii et ma tahan sulle öelda, olge väga õnnistatud selles, et teil on see võrratu privileeg, et su raamatusse, elu raamatusse, mitte lihtsalt raamat, sul on külanõukogus või kuskil vallanõukogus ja siis katastris on kindlasti su maja kirjas ja siis sa oled registris kirjas ja siis maksuametis olen su nimi kirjas, igal pool on sul see kirjas. Aga üks väärtuslik koht, mille üle sa võid hommikul tõesti, nii kui öeldakse näolihased üles tõmmata ja öelda, mul on nimi elu raamatus. Ja tead, kui sa õpid niimoodi tänama, iga päev. Tead, ma tahtsin sulle anda ühe ülesande. Ma ei tea, ma olen siin ikka andnud ülesande, et mäletate, ma andsin teile ülesande, kirjutage üles need kirjakohad, mis Jumal sinust arvab. Ja paar inimesega, kellega ma olen rääkinud, ütled, tead, see väga palju muutis ja julgustas, et ma ise enda jaoks otsin üles. Aga nüüd ma palun, et sa kirjutaksid kirja Jeesusele või Jumalale. Mille ees sa oled tänulik? Täitsa, ma palun, et sa teisid seda täiesti reaalselt. Kirjuta kiri, mille ees sa oled tänulik. Sest me just ütlesime, rõõmustage igal ajal, palvetage, või rõõmustage alati, palvetage igal ajal. Tead sa, see muudab midagi meis. Ja ma küsin Jumala käest seal võibolla tõesti, Jumal, kus ma olen sulle võibolla vastu hakanud või? Siis sa saad alati meelt parand, Jumal, anna mulle andeks. Kasvata mind, ma tahan olla su õpilane. Nii et see jäi minu ülesandeks, kirjuta üks kiri, mille ees sa teda tänad. Ja proovi otsida kõik valdkonnad üles. Ja ka need valdkonnad, kus sa oled nurisenud. Tead, eile, kui ma valmistasin seda jutlust ette, siis mul tuli meelde nüüd väga väike lihtne asi. Minu abikaasal on komme. Oi, küll täna on ikka vilets silm. Ai, vilets silm ja tõmbab aga kõndima. Vihma sajab ka läheb kõndima. No miks sa seda üldse ütled? Ma olen tänulik Jumal igasuguse ilma eest. Ma olen tõesti sina valmistasid selle ilma. No kui on väga hullud olukord, nagu ma ütlen, Jeesus vaigistas tormi või kui suured marud on, siis meil on ka meelevaldse torm kinni panna, et ei lõhuks ära meie elamise. Vaat seal ma astun juba esile, eks ole. Me ei tea, kelle poolt ma arvan, et see on kui suured lõhkumised. Nii et
olge igal ajal tänulikud Jumalale kõige eest. Ja teed ilm, las tema jääda ka sinna, kes ta on teinud. Tänagem, leike ka selles ilmas rõõmu. Nii et, amen. Olge õnnistatud ja hoitud. Ja nüüd ma tahan koos teiega palvetada meie isa palvet. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nii nagu taevas, nõnda ka maa peal. Me igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna andeks meile meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik, vägi ja au igavesti. Amen. Ühendus on kiire.